Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Nan ngon lôn Abiya göt, nan jih Aldo. Nyoe panggil peudaya lé, dai nyoe. Ka lheueh kupeugah bak jih, Abiya, bék kameu'en domino. Tapi Abiya kan hai beudé. Kiban cara laén, Abiya, supaya ngon lôn nyan beumubah, ha, bék lé meu'en chip domino. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na cara bak lôn saboh teuk. Pat na bapak Babinsa u rumoh si Aldo yue droe. Insya Allah. Meunyoe memang nyan judi, maka ketahuilah. Meunyoe memang nyan salah, kenapa kita terus-menerus menjalani yang namanya kesalahan? Salah nyang kana gohlom geupeuamphon lé Allah, bék tatamah syara meutuah desya nyang barô. Dan tanyoe nyang ka lheueh tapeuingat ngon nyan hai teumubah, bék sampai hai syara meutuah geutanyoe berputus asa. Kiban cit, teruslah dekati, berikan pemahaman, jangan pernah bosan, katakan terus, ajak terus sampai mereka, sampai dia memahami ajakan kita, bukan karena kebencian, tetapi kita mengajak dia karena terlalu sayang untuk supaya dirinya masuk dalam ridha Allah. Ho ka Aldo, ka patéh ka. Nah, bék lé kameu'en domino. Abéh leumo-leumo, weueh-weueh tiga abéh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, saboh huköm. Tanyoe teungoh taseumayang. Keujadian jih bak rukuk. Watée tabaca bacaan bak rukuk, tanyoe ta Geutanyoe seumeungeup deuh. Kok panyang seumeungeup nyan? Sampai hana tareumpok bacaan bak rukuk. Walaupun takheun dalam até, walaupun na takheun dalam até, inna bubu nyan dia. Karena bacaan tasbih bak rukuk nyan hai a. Nyang wajéb rukuk, baca tasbih nyan sunat. Sunat nyan sunat hai a. Andai kata hana tabaca sunat hai a, hana geukira geutanyoe tapeucacat seumbahyang seucara nyata. Cuman seumbahyang tanyoe nyan geuanggab keukurangan, makruh. Meunyoe teukeudi sunat ab'ad, meunyoe tatinggai ataupun hana tareumpok peubuet, baik seucara sengaja ataupun tuwoe, nyoe geuyue sujud sahwi. Meunyoe hana tabaca tasbih sujud, hana tareumpok baca doa iftitah, hana tareumpok baca doa atawa sujud, hana tareumpok baca doa bak i'tidal, nyan hana peue-peue. Tetapi bék tabiasakan, karena nyan awal daripada kesalahan-kesalahan yang ujung-ujungnya nanti kalau terus dibiarkan akan lebih banyak lagi kekurangan.